Kua tatū mai te marea ki Tāmaki Makaurau nei mō te ahurei Poronīhia nui rawa o te ao. I kōrero māua ko Rāniera Harrison mō taua ahurei i mua tata ake nei. Āe mārika koinei te rā tuatahi o te taiopenga nui whakaharahara e kīia nei ko te ASB Polyfest 2015. Me te aha i timatahia i te whitu karaka i te ata nei ki te whakanui i tētahi o ngā pou whakairo o tēnei kaupapa kua whakapeto katoa i ōna ngoi i roto i ngā tau. Kua rewa a Tamanui-te-Rā ki te Polyfest 2015. He mea nui tērā mō te hau kāinga, tā te mea ko Eru te kaupapa i roto nā tau maha ko hipa ake nei, nāna tēnei kaupapa. Hoki wairua mai rā. Rere ana ngā waerea kia hiki i te haki a tōna kīngi, kia whakahokia mai ai te wairua o Eru Thompson, kaumātua o Tainui waka. Mōna kua whakapau kaha nei ki tēnei kaupapa i roto i ngā tau 40 ki muri. He ngarohanga nui mā ngā mahuetanga iho i te rā nei. Kōrero atu rā, ā, me pēhea te whakatū ai te kaupapa kia kore e ngaro. a tikanga Māori, a wairua Māori. He wairua i kawea i te whakaeke a te iwi nui tonu ki runga i te mānukanuka a Hoturoa i te rā nei, 64 katoa ngā kura e pakanga ana kia toa i a rātou te whakataetae haka ā-rohe tuatahi o te motu, e uru hoki ai ki te whakataetae ā-motu ka tū ki roto o Ngāti Kahungunu ki Heretaunga a tērā tau. Nāna te kōrero i te wā i te ora, ko tāna e hia ana ko ngā kura katoa i roto o Tāmaki Mākaurau nei kia, kia whakarauika mai ki runga te kaupapa nei. Engari i āianei kua tinana te moemoeā, kua pū te ruha e hao ana ēnei rangatahi. Ka kōrero ai mō nā rangatira Kāre mō āpōpō, ko nā rangatira mō te nāianei, ā, ko rātou e tū mai ana i runga i te ātamira. He hua anō i te mokemoke ki tēnei rangatira. Āe, kua pouri atu rā, kāre i konei, engari, engari ko tērā o ngā kōrero a ngā whakatauki nē, matai he tētē kura, ara mai rā he tētē kura, ā tōna wā, ā, ko tīmata ai e mātou rā kia whakamana atu rā tana tū i tana wā. Mā roto i te aha? Mā te kai a te rangatira.